Осы видеода. На. Осы выживание от стартинг барлыга синдерди күтүп тур. Нет, я рейдер! Мне көптен күткен обновление графикаға шықты. Мен шыны керек ең бірінші күні кірген кезде просто шок болдым. Мынандай графика бола ма не деп. Как будто бір басқа ойында жүрген сияқты болдым. Отдельно респект. Бұл растың создательдеріне. Новойдан жылан яшылып кетті ойнауға. И новый мотивация пайда болды. Әдем роликтер шығаруға. Ең бірінші обновлениеде түсірген жесткий видеоның бірі міне осы. Менің ойымша бұл видеода жасалынған заттардың барлығы келесі қайталанбайтын сияқты. Енді өздерің көресіңдер не болғанын. Просто жесткий болып шықты. Сендерге отдельно рахмет айтқым келеді барлықтарыңызға. От души комментарияларыңызға и лайктарыңызға. Каналға жазылмағандар болса, қызыл кнопканы басып и колокольчикті ұмытпаңдар. Видеоны жалғастырамыз кішкентай рекламадан кейін. Так, бұл видеоның спонсоры өздерің білетіндеріңіздей Арасран сайты. Бұл жақта сендер осылай ставка қойып, өздеріңіздің Steam-дегі инвентарияларыңыздағы оружияларды или осында киімдерді 2 есе қылып шығаруларыңызға болады. Қазір менде $15 баланста бар. И соған бір зат сатып алғым келіп отыр. Давайте бір $2 затын сатып алайық. Міне, осы печкіні алам. Қазір осыны бір қойып көргім келіп отыр. Так, кетті ал. Не де болса $2 заты и бірде 5-ке қойдым ал. Менің ойымша татшарым деген ойдам. Давай, қасқыр, жүгір. Бірде 5-ке дейін жүгір. Ох, йо-майо, пападос. Не, біз қайтаруымыз керек бұл затты. Тағы да $2 дәл сондай печкі алам. И осы да қазір бірде 5-ке қоям. Кетті ал. Давай, қасқыр, родной. Жүгір. Давай. Найс. Просто. Бір $2 тұлып, но бірақта $3 қайтадан қайтарып алды. Топовая маска. Идеально. Если сендерге менің атына халява керек десеңіздер, мына жерге промокодқа жазасыңыздар. ВАК 1 деп применитті бассаңыздар, сіздерге 0.50 цент доллар бонус беріледі. Поэтому кіресіңдер, мына жерге ойнай берсеңдер болады. Егер де сендерге техподдержкасынан көмек керек болатын болса, ВК группасына кіресіңдер, мына жерге жазасыңдар. Добрый день, мне нужна помощь деп. Сіздерге ответ қайтарады. Растран группасында осындай жесткий ПК розыгрыш жасалып жатыр, поэтому қатысып кетіңдер. Мүмкін именно сендер ұтып қалу мүмкінсіңдер. Если че, мен де қатысып жатырмын, бізге де бұйырып кетер. Серверге кірген бойдан сразу мегізденге тіп лақтыруға кірістім. И еще бізде көптеген пландар оз болу айыпқа. Біріншіден тезірек тамп кету, и екіншіден барлығын рейдет бастау. Мегізденге тіп лақтырғаннан кейін пустыня жақтаған новый графиканы көріп, аузымды ашып қалдым. Ема, басқа ойынға кіріп кеткен сияқтын көрі кәдім керек. О, мені обновление бірінші рет кіріп отырмын ғой. Ай, солай деді қаш. Жаңа обновление ғой, жаңа обновление. Сен уже кіріп видео түсіріп тастадың ғой, ё-моё. Не, я уже біз патырлатып тұрдық қой видеоны деген. Сол, саған енді кішкене басқаша болатын шығар. Ема. Мына пустыняда тұрғым келіп кетті кәдімгі. Шын сияқты ғой, прикинь, барлық заттары. Осы кезде лодкамен қайда баратыр деп ойлап отқан шығарсыңдар. Дәл осы кезде картадан карга шықты. Білесіңдер, карганы өткізбейтінімізді. Еші бізді деген бұл серверде үй болған жоқ әлі. И каргадан кейін сразу хом жасап үйге кете алмаймыз.
Еще был серверде мегазинде азмаз болса да баланс болды. Бұрында ол мына жақта түсіргеннен кейін баланс қалпыған. Берсе сол балансынан пайдаланып, сишка ракет алып, рейд жасайтын боламыз. Бізде енді бүгін Макс 3 сервер болды деген, жоскатс, жоск рейдтер кету керек бүгін. Так, каргода ботлар тұр орында, бот қойда тұр. Шеноктың бәрін қос. Ойбай, үшінші рейд шықты. Так, бірінші бүрін активировать еттім. Найс. Екінші нақ сразу активировать еттім. Нашол рейвик. Вот. Таптым үшінші крейт. Таптың ба? Я. Активируй. Хорошо. Все, үш крейт активируй. Үшуі де бір жерде екен. Все, идеально, енді күтеміз. Рекатет бастайық бәрін. На. Меч пен екі удар ғой басына. Топ, 3, 2. Она вошла к этому. Ва. О, нормально. Месим делай, ну да. Эй! Ой бай, тизер. Автомат лошадь на крыльте. Калашало от мяхта. Алла. Мин, кто вам казал? Месим думен. Мал. Мин, кыткин, аржанда. Понял. Архшитнде. Основной оборот. Утачир, мелузин. Утачир. Бзе лодки орум сгрик. Все болт барлын тачит кетип атырмен. Кеттікше. Бірге. Бұл Макс 3 сервер болғандықтан неше адам карғаға мүмкін кеткеніміз білген жоқпыз. Поэтому суға секірек деп шештік. Еші бізді деген ешқандай да оружие болған жоқ. Сразу кірген бойдан карғаға келдік. Поэтому дымда терять етпей кетіп қылайық дедік. Не қыл? Кеттік все, қаш натуре. Если чем мегзин манағы екі қалған крейтті лутать етіп алды. Оның ішінен ең топовый калаш болды. Біз мана каргада отқан кезде қайқа ұйғырастыратынымызды таңдап қойып едік. Ол қыс жер болды. Ол жақта адамдар көп болатынын білдік, сияққа ұйғырастырып жаймен сияқтан рейд бастаймыз дедік. Но біздің планымыздай болған жоқ. Бізге карга адам кетіп қалғаннан кейін біз сразу секіріп кетуіміз керек болды. Біз ол жаққа жаяу жете алмаймыз. Сондықтан да қасымыздағы островқа жаймен кебетке орастырып, жаймен басында планировать еткен жерге асықпай көшеміз деп шештік. Ойбай ай. Сен мына жерді қарашыш, тастарды қарасын. Ема қалып қалдым. Ема мынаны қара. Білмеймін сендерге қалай көрініп тұрғаны, мынандай качество енді маған енді кәм прям жестко көрініп тұр. Опа, алдымызда че за домик? Қара. Қайсы. Если не режим онсы оформить етіп тастай аламыз ғой как бы. Ема мынау пайде жесткий домик, мен ұнап тұрмын оны маған бар ғой. Ну, Ексиханың үйі ғой походу, да? Ексиха сән бірдік қой. Ең бірінші рейтімізді осы үйден бастайық деп шештік. Маған айтқанымдай біздің магазинімізде баланс болды. Мегзинде де, менде де. Поэтому смело сишка мен ракета ала аламыз. Арқайын бұл үйді рейд етіп тастауға болады. Сразу қасымызға кебетке салдық бірде бір, рейдке кірістік. Ал кетті ал. Қазір. У меня рейд, у меня ничего нет. Ой, бай! Ну как бы не интересует, братишка. Дед. Очень чу верстак, ничего не топает. Компания Тиргара. Подожди. Уран барма, братишка. О, базара нет, компонентус. Плавленный металл там. Біз жаб жаңа келдік, бізге деген бәрі ресурс керек. Черсақтың хабарласы ничего нету деп қойды, урод. Сол айтам, соны айтам ба, урод. Так, үшінші верстак қолда. Все, мен үйге тасып атырм. Әдемі, просто әдемі кәм. Келе сала кәм рейдті. Бам қылып тастадық. Біріншіден, екіншіден кәм. Как раз екінші үйімізге ресурстарымыз бар. Компонент бар, бәрі бар. Үшінші верстакқа дейін бар даже. Изучениелерді жіберіп жатырық. Почти последний рейвик қалды. Оружиялардың бәрі бар. Керек заттардың бәрі бар. Антират алып алайын. Енді полностью дайынбыз новый үйімізді құрастыруға қышақтаған. Ояққа баратын бізде машинада болған жоқ, коптерде болған жоқ. Поэтому жаяу бару керек болды. Жаяу баратқанымызда бір металлический үйді кездестірдік. Рейд етіліп қалған. Оның ішінде көп заттар болды. Бізге керек ракетница, әртүрлі мылтықтар и бронялар болды. Олардың барлығы бізге плюс. Оның ешқайсысы изучен емес, сондықтан да алып кеттік. И новый үйімізде солға кірістік. Барлықтарыңызды фьюрер арысқа шақырам. Мен ояқта 4-ші, или 3-ші, или 1-ші серверден өрінем. Поэтому, кіріңдер, если мен кездестіретін болсаңыздар, мен сендерге ойында көмектесетін болам. Әртүрлі ресурстар или автоматтар беріп. Магазинге промокод, өздеріңізге 1-2 заттар алсаңыздар болады.
Все, и сильно, да? Идеально. Али, дай казар, люкить постоим. Полный тас қылдық, беспаревна. Ема, дәл үйміздің қасында бір қазыр идет, вата, прикинь? Серьезно? Сачилмен, ия? Сен тұпыр селам ба? Тұпыр? Жасайласын, жасайласын. Дала қалды. Мен қапталары да өтпатын, беспаревна. Келеверсен. Дала туман біз пака көрінбей чармыз деген ойдам. Анада деген қолында калаш болған сияқты жалпы. Найма? А, алымыздағы екен. Е, W10. Қаяқ бұл? А, ана үйгі прекин біздің ана жаға жақта. Жаға жақтағы үйімізді рейдет батыр, ема... Айтыла жау жаңа, адам жақты ол. Күлтірдім. Шкаф тұрып орында нәкті. Өртенсін, өртенсін. Адам кел! Йо-майо! Қайда? Өлтіп тұрады мені. Арттан, арттан, калаш үшті. Убил, убил. Найс, хорош, живи их паратым. Екі топ сет на жерде деген, үйге затыру керек. Шкафын қарадың ба, шкафын сындырдың ба? Сынды шкафын. Сынды. Шкафы говно. Понял. Шкафы говно. Өз заттарын ұлтатет. Мен ананы ұлтатетем. Таптым калашын. Алдында да. Найс, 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 убил, убил. Мен кеттім, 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 кеттім. На үйге тасын, по-быстрому. Мына екі қазы кеңнің аттарын обязательно жаттап алыңдар. Алдағы уақытта кездестіреміз бұларды. Так, үйді қоршап тастау керек еді жаңа, заборларды алып келдің ба? Давай, бар, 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 бар. Болды, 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 үйді қоршап тастаймыз қазір. Ну, ровно жететінде қылып істеу керек та. Бәледен аулақ, бәледен аулақ, бәледен аулақ. Сразу, сразу, сразу үйдің бәрін қоршаймыз. Нормально бәрі. Все. Найс, найс, все. Екі жақтан проход болады бізде. Әдемі просто. Так, мың жарым скрап бар, да? Үшінші сақты ашайық. Так, бізге бар ғой да МВК есік керек срочно, прям двойной. И қалған скрапқа наларды изжететіп тастайық. Сегіз сиха, үйде өзімізде төртеуі бар. Нормально, средний үйді бақыт етіп тастауға болады екен. Мен фюриге талайын. Оо, шедім, шедім. Мың жарым МВК компоненттердің барлығы бар. Үйімізді бронированный қылып алайық та. Көрсетесім. Үйді полностью аптетіп, буферлер қойып жатқан кезде, космодром жақта танк жарып жатыр. Ал мынақтың адамдарын білесіңдер, танкыны жарат, ішіндегі лутын лутайтып кетеді. Соны білдікті жаймен пайдаланып кетейік дедік. Ішіндегі луттар бізге кедір кетпейді. Бізге танкының өзін емес, самый главный лутын алып кетсек болды емес па? Иә, танкыда пока что никого не вижу в арке. Менде скоростной ракета бар, если че, біреуін 100% минус қолым болады. Бұлар бар ғой, танкыны жарып, очкосын алып, тек лутын тастап қашып кететіндер де бар. Білесің ба? Білем ғой. Меніңше сондайлар сияқты бар ғой, че-то ешкім жоқ қой, прям бар ғой. Че-то, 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 у меня тоже только бір чувство есть же. Опа. Ай, саулсын, граник, екі сишка, екі МВК есік, 4000 порох. Но, бірақ та кәм, халявны луттар, базар жоқ. Барвал, коптер сатып алайық та, енді смело үзік. Оу, шеді мұн, шеді, дала деген просто көкес болып тұр. Мұна жерді мен туман жоқ кезде көрген жоқпын ғой. Ема, жоскі. Бренни Руни де отырамыз ғой, Бренни Руни. Так, қалай барамыз, лайнан барамыз, через қысқа бьем. Сетик, сетик. А. Зарыжены, зарыжены, зарыжены. Турель сапты, прикинь. Хоще? Турель не сындырып, автоматом кетем за. Каз коптер мен сюда нөтіп қараймыз ба қазір. Угу. Кеттік отыр. Қай жердінде турельдер? Міне, міне, міне. Сүнде тұра, ойла. Понял. Далада тұрған ешіктерде ештеңе жоқ сияқты менің ойымша. Нияқта слейперді қара. Қайсы? Оооо! Вау, вау! Жо, если мынандай ресурс болатын болса, үстінде бар шығар, а? Мүмкін. Ема, рейд болып кетіп тұрдың міне. Турелдің оғы жоқ екен. Дәл маңдайыңа белгілеп тұру кедің бұл. Қайда мынаның түсетін жерлер қайда? Лутауай қайықты ана. Базар жоқ, бұл жерге түсіп кеттім мен. Сен де түсіп кетпеші, әйтеуір. Түсіп кетпейді, походу. Рейд блок 3 минуты. Осы кезде мегізден екіміз лабушкаға қадалып қалдық.
Мен буфердің ішіне түсіп кеттім. Мигзенде буфердің ішіне түсіп кетті. Екіміз ішіне қаша алмаймыз. Еще райд блок күту керек. Сол кезде мына гнездесіп жатқан үйдің ішіне бір хозяин кіріп келді. Бұл үйдің иесі. Былай ойлап қарасаңыздар, үй ретітіліп қалған. Үй іші полностью гнездесіп жатыр. А хозяин ішінде не істеп жүр? Бізге сол сұрақ болды. Сол кезде бір рет хозяинмен сөйлесіп көрейік дедік. Если ол нормально сөйлесетін болса, бұл үйдің ішінде ресурс бар. Ал егерде ол үндемесе, ол просто серуге кірген и қайтадан шығып кетеді деген сөз. Өздерің көріңдер. Алда не болатын? Хозяин дома? Нет, не дома, его нету. Дай лестницу, чел. Дай лестницу, чел. Лестницу дай. Мы тут застряли просто. Чё? Мы тут застряли просто. Лестницу дай, лестницу. Лестницу дай, лестницу. Застроились? Застряли, нет, застряли. Нет, мы застряли. Чё, поможешь? Наверное, не знаю. У меня тоже выхода нету. Чего вы тут делаете? Да просто хотели посмотреть. Өздерің естігендеріңіздей бұл үйдің хозяйны болып шықты. Яғни үйдің иесі. Енді біз буфердің ішінен қысылып қалғаннан кейін үйге тапа жасау керек болды. Рейд блок біткеннен кейін. Ей, жаяу қайтадан келеміз. Коптерді обязательно алып кету керек. Қай жерден мінеміз? Жауып тапты ғой есігін. Қой жаққа ашық, мынаққа кел. Оу, топсетпен жүр бір екен ішінде. Хелпа, хелпа, хелпа. Кет, мен келе атырым. Өлтірдім. Хорош. Албасты, біздің коптерді түсіріп алыпты, на прикинь. Мау. Отыр жүр. Жатыр. Сайын жатырған. Сын көтерлі өрсі. Біля, өтті бар. Кете өрсін. Анада топсеттері бар, қара. Екі рет топсетпен шықты ғана. Ақ топсетпен. Нада нычка барсақ, менің ойымша. Бізде осы кезде ой кетті. Қалай ол гнездесіп жатқан үйдің ішінен екі фулсетпен и калашпен шығады деп. Еще ол маған айтып отқанында, мен үйден хотта алмай жатырмын, үйден шыға алмай жатырмын деп айтып еді. Ал енді біз келген кезде үйінің алдында жүр. Что-то странно. Осы кезде коптермен ұшып жүріп кішкене ойланып үйін қарадым. Қай жерде есік? Мүмкін фейк үй жасап қойған шығар, типа гнездесіп жатыр, мен ешкім бірге жетпейді деген сияқты. И оның ішінде көптеген ресурс болуы мүмкін. Біз соны тексеріп көрейік дедік. Бір екі рет өлтіреміз, жаймен кідіға саламыз оны, и потом содан кейін фул рейдет тастаймыз. Как раз үйде сишка бар, и баланспен ракет ала қоямыз. Қай жерден кіріп жүр мынау? 2-3 гараж қолды анада деген болды. Болды ары қарай ұлтта ғой. Ана сыртында жүр және. Шығып жатыр, далаға шығып жатыр. Бері қарай келе жатыр жаймен. Иә, қара. Осы да өлтірсек, тағы да шығады, и сосын тағы өлтірсек болды уже кідіда. Міне дәл астымызда қара. 170-те. Дәл астымызда жүр. Шөптердің арасынан кіріп кеттік кішкене. Орманда ма? Иә, орманда. Заборының ішінде жүр ғой. А, жоқ, анау деген машин мен болды. Біздің машинге. Міне, біздің машинде жүр анау деген қазір. Құрастыра бер. Қазір кетіп қалатын шығар мүмкін. А, сыртқа шықты. Кетіп бата қайтадан үйге жақ қарата. Не знаю, не істеп жүргенін анаң бар ғой даже. Или мына достарының үйі ма екен, типа, маған спальня қалдырып кеткен. Не вижу, оны қай қайтып қалған. Да, бірінші бар, бірінші өлтірейік, содан кейін алып қайтамыз сешканы. Сені міне мына жерден өлтірді. А, міне жатсың ғой міне. Міне, осы жерден өлтірді. Ол осы жерден шықты міне. Осылай шықты. А, үйдің ішінде анау. Онлайн. Давай на КД. Убил, походу. Хорош. Ұлтайсыз туаламка, тағы да КД-ға саламыз. А, но затында шығып, та кибиткадан. Но қайтадан голый болып келді, прикинь? Мына адамды КД-ға салып тастағаннан кейін енді обязательно тезірек рейдет керек болды. Но бірақ қайықтан рейдеттерімізді білген жоқпыз. Кіршадан ба, или астындағы есіктерінен ба? Еще біз оның қайықтан шығып жүргенін осы кезге дейін тапқан жоқпыз. Үйді бір айналып қарағаннан кейін мен бір есіктерді байқап қалдым. Мен ойымша сол есіктерден шығып жүрген шығар деп ойладым. Міне есіктерді көріпсің ба? Міне екен ғой, е-мое, давай делай. Қай есік енді именно? Мынау сияқты мен ойымша. Иә, осы. Сиқалған жоқпын мен. Тек разорный алып қайттым ғой. Тек есікпен рейдетейін деп шештік. Қаяққа рейдететімізді таптық. Енді сешка алып қайту керек болды. Аваля, инфа айтамын күте тұрсаң. Сенің үстіңде в общем. Ана орта жақтарында анау деген. Ортада, орталарда отыр. Есікті ашып атаны қара. Міне есіктен шықты міне. Понял. Тағы да топсетпен шықты. Пока что жата берсін. Аха, ана астына түсетін жер бар екен. Надан шықты, аха. О, міне тұр ғой. Неше сиқалың? Алып шық. Сиқаларыңды алып кел, алып кел. Алып келер, бәрін алып келер. Міне. Бәрін? Иә, мынау. Екінші адам бар үйінде. Понял. Міне, мына жақта екен лутовой деген. Таптым лутовойын. Келке гранитпен. Міне, ойшым. Мынадан түсеміз. И түскен кезде астында ана жерде есік бар. Ана жерде тоже есік бар.
И сомен, екі гараж, екі бронированный есік походу. Міне, мына жер екен ғой, манадан бері, ема. Біз басқа жаққа қарап жүргенбіз ғой. Түс, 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 түс. Міне. Қайс? Наған, екі сиқайыр наған. Қаш. О, ашу атыр. О, все, все, нормально, нормально. Менде граник бар орки. Мына жақтарда ашу атыр. Опа, нағасынан да жер екен. Понял. Лутовой? Дам жоқ лутовой әрине. Асында ресурстар бар, прикинь. Бармасында ресурстар? Эй, құттай азымасы. Тағы есіктер. Так, екі есік. Ано, ракетін сәмен шығу мүмкін. Ема. Солға сияқты, солға кету керек сияқты. Жоқ, просто мана мен есік ашып отырған кезде бар ғой да. Мына астына қарата алдымнан гаражкінің дауысы шығып отырды да. Міне екі кровать жатыр мына жерде. Бәлен, біз кроватьқа дейін жарттық па не сонда? Мүмкін асты шығар. Асы мына бункер ғой. Мына жаққа просто сиха беру салу керек еді ғой. Сол ғой. Онда жетпейді по-любому МВК есікпен кетуіміз керек. Жетпейді сегіз сиха. Бізде. Мына қара. Кеттім мен неге. Сен ұстайды тұршы сен аларда. Мен қазір баланс аламын. Алып кел. Барып көлем мен деген. Алып кел, алып кел, алып кел. Апарт жанағың бәрін апарт. Мынау дәл астымда секіріп жүр екен, дәл астымда. Кета аламын мен қазір баланстан. Че там, пацаны? Че там, дома у вас есть? Дома ресурсов. Чингл бэнс, чингл бэнс. Мына жаққа алты сиха лақтырасың. Сынды. Сынды ма? Лутовой. Никого не вижу. Ракета бер. Сындыр, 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 ар жағында та бер. Қай жерінде есікке болды, есікке болды, урод. Урод, тұр жаман. Болды. Бер, бер, бер. Найс. Әдемі, әдемі. Әдемі, өз-өзін жүр жүр тұнау. Мал. Түсім мен астын. Тағы, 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 екі сиха. Бір ракета берем. Окей, тишина, походу. Заходи. Тишина. Шкаф бар ма? Ашып отыр ана әлде де. Ема, топсет миллиард просто. Қайда ма? Не алмашады. Айбай, 14 ракета, 30 мың сера. Пустой емес екен. Тиха, тиха, шығып отыр анау деген, орке. Үстіңді қараш. Қай жерден шығып отыр мынау деген? Ема, қай жерден шығып отыр? Тиха. Тағы лутовой. Нашел шкаф. Шкаф қоям. Вот это вот контент, я понял. Вот это контент натуре. Вот это ресурсы. Шельмана, шельмана. Былай жасаймыз, самый лучший дроптарды аламыз и мына жерден бірдеңе қылып фокус болу керек бізге. Үйіміз тірі ме екен әйтеуір? Оф, үйіміз тірі екен. Барлық ресурс салатын қасынан топырақтарым. Оо, үйде деген ресурс мама, папа болып отыр кәдімгі. Өлтіріп тастадым. Барлығы бір коптерден басталды ғой мана, бір турелмен. Сол ғой, сол ғой, сол ғой, сол ғой. Зря, зря. Футок ішіп не бар еді? Зря өлтіріп тейм да бізді. Мына үйде ресурс слишком көп болды. Еще біздің бақшеткенімізді антирейдерлер естіп, көптеген адамдар келіп бастады жаймен. И мен тек қана өзім перенос жасап жатырмын мына жақта ресурстарды. Неге десеңдер, менде тек қана фюрикет болды. И ТП-ның откаты тез болады. Өзім тасып сайын деп шештім. И ресурс тасып жатқан кезде мегізденді өлтіріп тастады мына үйдің иесі. И еще параллельно біздің мана кибеткімізді рейдет бастады. Ол жақта 70 000 металл и көптеген ағаштар болды. Олар бізге керек алдағы уақытта. Біздің кибетке рейдші сатып ақылым. Давай, надо сражаться. Надо, надо, конечно, надо сражаться. Мен баратын қазір. Кір, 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 көтеріл, көтеріл. Ох ты. Өлдім мен. Екеу атып жатып. Мен де екеуін өлтірдім. А. Екеуін өлтірдім. Найс. Ема, мыналар деген, прикинь. Мына жаңа біздің кибеткімізді рейдеткен адамдар. Метал бәрін, бәріме келген, прикинь. Все, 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 мен үйге апарып тастаймын мына металдарды. Ема, үйдің хозяин емес анау деген, сыртта жүрген. Все, барлық ресурс қолда. Бұл ғазекеңді полный рейдет тастадық. Үйінде ешқандай ресурс қалған жоқ. Енді бізге новый үй керек. Жаңа үй табу керек рейдке. Көптеген сешка скрафтеттік, коптерге отырып үй іздеуге кірістік. Кеттік, дайында. Ебой, 36 сиха шықты. Кеттік, кеттік, кеттік. Қазір үйге келгеннен кейін жаймен үйді апдейттерміз. Мынау чоза қазірдің үйі. Спальник тұр үйінің алдында. Есік де неге неге тұйым айым. Ух ты. Төрт сиха мен яқтан болды ол табыдамыз ғой. Мен үйден сиха алып қайтам онда. Мен яқта жүз... Ох, мен яқтан ұрш мені. Фундаменттен ба? Мына жерден, ә. Ага, все, найс.
Енді зарыжыны үйіміз сияқты деп ойлаймын енді ал. Шет жақта тұрған үй. Найс. Опа, бірдеңе түсті. Че там? Қара, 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 қара. Оооо, мен, мен. Онлайн. Ох, бля, понял. Ракета ор, уайымдама. Тұр, шықтан о. Убил, убил, убил. Хорош. Захожу, захожу дальше. Заходи, заходи. Сломал спальник. Экспо один лехтапцаймс. Ух ты, неплохо, неплохо. Неплохо, ма? Чекай, чекай, чекай. Сыртарсын? Так, так, чекай. Так, оружиелар бар екен. О, компоненттер радует. 280 бәле, нормально, нормально. Ема, шкафы деген кам, фул екен, просторы фул шкафы. Да, так. Мы отлетаем? Отлетаем, отлетаем. Мен білмейтте ойлады ау дейм, походу. Лэптің артынан толып бау. Мұна үйдің ішінде онлайн адам болды жаңа тастың үйдің ішіне. Прикинь? Серьезно? Ия, прогрессовка. Жоқ. Прогрессовка болды, ішінде пулсет жүр кәдің бірей. Прогрессовка жасамай қалды да, понял? Қазір қайтып келеміз кәмет қойып кеттім. Кеттік, ананы бақыт етпейміз сразу, по фасту. Не хала. Так, онда сен қолыңа грани қалш ма? Онлайн рейд қолыну. Міне, на шетінде ол. Рескітік. Шедім, шедім, біз келдік. Не пойдет, біз только начал играть, еще один контакт. Соло, соло, соло. Оно, сишка с диспаун часотер, мал. Мал. Мал просто. Болды, болды, ульды, ульды, ульды. Хаз натуре. Аригасо. Біз енді келдік так бэт, өзінше. Барлық сишка с диспаун часотер. Е, мано, енді келген адамның ресурсы, мано? Асында жатыр мне, хаз. О, компоненттер. Жестко, жестко прям компоненттер. Келді ана көтер. Ана мал коптерді алып баратыр. Ай, не, ес, білмей атыр, оны прикинь еще. Ультраласың, ультраласың, микс. Бой. Мына, ненің астын қара, версактың астын қара, версактың астын қара. Айтақта. Жара берсін, жара берсін, братчик. Мәз болсын соған. Ойбай, залутын киев екен ғана. Бомы жуа деп қарап тапы кетпісім. Ойбай, ойбай, ойбай. Залутын нылар келатыр дейсің ғой, да? Қандай жерлерде? Ар жақты жүр анау, ар жақты жүр әлі. Кеатыр екеу. На. На, на! Уходим? Уходим, да, да, да. Просто сытна. Қаштым, қаштым, қаштым. Мына антиретке келген қыздардың аттары таныс шығар сендерге. Бұлар зіра келген сияқты бізге антирет жасауға. Ресурстарды тасап тастағаннан кейін мегізден барып ерінбей сол жақты қарақпайтты. Жағыларының үйлерін тауғылайын деп. Менің ойымша тапқан сияқты. Бір кішкентай кебеткіде тұрады екен. Қазір рейдеп тастаймыз. Дәл алдындай. I'm here, I'm here. Тихо. Сол жаным. Осылай ғой, осылай ғой балдар. Қорқытамыз, қорқытамыз. Ознау, ракета жерге. Да, на туре. На, на. Осы ғой міне, осы ғой. Блат па? Блат, блат қой, блат қой. Тауып берген сол ғой, короче. И, красавчик, на туре, жесть. Үшінші ұрыстак. Оооо. Е, бала, монетаны қара, монетаны қара. Қайда? Труп? И, бай, ой, бай, ой, бай. Сегіз сиха плюс. Ема! Агент Мигзин на связи. Агент Мигзин 007 на туре. Компоненттерді қара сен. Ема! Ай, мыналар бар ғой. Зря келді бізге антирейд ету көр ғой. Кәдімгі зря прям бар ғой. Йонорлар қышып. Қышып на туре. Мигзин, компоненттерді алшы. Че за рейдтер кетіп жатыр кәдімгі? 2 сиха, 3 сихадан келген. Тіп-тіке үйге. Тіп-тіке үйге. Жаңа түскен плюс халявный монеталардан алып сиха абмен жасау алдық. Берсі крупны рейдке. Мынандай жесткий рейдтерден кейін обязательно бір әдемі рейдпен бітіру керек видеоны. Но бірақ біздің алдымызда не күтіп тұрған өзіміз де білген жоқпыз. Қыш жақтан бір сырты қаланған бір үйді таптық. Үйінің қасында фермасы бар, и өзі де бір кішкентай үй емес. Мана қалған 60 сишка, и аз-маз өзіміз ресурс бар. Соларға тағы да крафт еттік. И сол сишканың барлығын алып келдік. Кебетке салдық, и рейдке дайындалдық жаймен.
Енді алдағы уақытта жесткий моменттердің бірі кетеді. Емакам, мамала тайынып тұр қалар рейтті, емакам, жоск рейтті дейін тұр, микс. Кәм жүрек деген дүкілде батыр. Қона салдым, қона салдым. Нормально, қона салдым. Не бар на жерде? Так, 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 45, 45, 45, 45. Стейбл аз екен на жерде. Рейдим, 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 просто рейдим. Емана, не сүйгер рейдді дейін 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 просто. Так, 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 так. Хозяин гайдекен. Но онлайн был угрик. МВК город Трум Газер. Онлайн. Искрен на шатер. Кол на ракета ломукен. Она или лута сумукен. Има она где-нибудь. Укин не сваркен. Ой, бай. Капталдан лестница мен кутирлип келуде мүмкін. Микс ойлаш. На жерде тұрды. Так, мен іштеңе көріп тұрған жоқпын. Ема кілең МВК кетіп жатыр пока. Ема, мен просто ойлап отырмын да, не то кетіп қалған жоқпын ба деп ойлап отырмын, ема. Бірақ енді стейблдарды қарағанда енді осы жерлеріне код сыны болды жаңағыдай, то есть аз болды. Халявында келген заттарға кеттік танктуре. Қайықта олды жалпы? Ане-не, затта есігінде қара. Оның есігінде. Надо ма? Қазір кетір. Надам, надам, надам. Понял. Ана жалғыз өз онда. Шықпай жүргенде қарағанда. Опа, бірдеңе түсті көрдім. Үйінде онлайн ана біреу. Мен түсік көрейін. Давай. Түсік көрейін. Миллиард метал. Бірекен мен шкафын тауып алдым мынаның. Мычкадағы. Серьезно? Е. Походу лутына келдім мен. Просто екі строка 50 мыңнан сера металл ғой, прикинь. Лагать сатып прикинь. Мен ана жоско цены. Тезірек үйге апартсам, неге апартсам, хатаға апартсам. Почти келдік мен лутовойына. Шкафы тығылып тұрса осы жерде, лутовой жақын жерде деген сөз ғой. Көт нәрсе. Еманың серасы көп шығар. Все, мен салдым, келе тұрмын. Ай, бай, ішке, ішуіне қарсы рейтшісінде тұрып па? Жоск үйдет қазір. Смело. Мен астына түсіп қайтайын тағы да. Ойбай, ойбай, ойбай. Жай, мен астына түсінде тұрмын. Так, есілем, мына жерде шкафы тұратын болса, қалай-қалай ойын тұр, или мынау ма? Ема, менде жоск лаги просто. Оля, микс! Живи тупо. Менде өлемге, менде өлемге. Все, живи, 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 живи. Өлмейсің. Көтер аласың ба? Блин, мыналар отырғызса дейшіш. Найс, рискуй, рискуй, рискуй. Ой, давай, ехала. Ехала, ехала, ехала. Че, ану, айл тұр ана жерде. Опа. Ааа, мен көп тұр. Роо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  Блять, өлдім. Ана үшінемік бетті, үшінемік бетті біреу. Біреу үшінде жүр ұжы. Менің тұрпымда, менің тұрпымда бар ке. Сен тұпы қалдай аласың ба? Коптерт, коптерт жарып бетте ма? Өлтірдім, коптерт жардым, өлтіріп садым. Е, ма, өлтіріп сад, екіншісі. Бұл жүрде обязательно да кәнсе бару керек болды. Бақал ұта ойын тапқан жоқпыз. Алда, бұдан да қызықтыр күтіп тұр. Базар жоқ, шкафым таптық та, но бірақ полный ұта ойын тапқан жоқпыз ғой. Келдім қасына почти. Давай, бержи, ксиха. Сенкісіна. Көлт ракетті. Так, қай-қайсы жасап тұрған түрел. Мына жақта екеу сүніп тұр. Мынау жасап тұр ма? Дима, мына қапталдың бәрі сүніп тұр. Мынау жасап тұр. Иә, бәрі сүніп тұр. Көтеріл. Ассалаумағалейкум, достар. Далада жүр біреу. Төбесіндемін мен. Өлтірдім біреуді. Залотының топсетпен. Антирейдерлер келді. Жос көрдім анаған. Түсті мен. Түрелдердің бәрі сынды. Түсерсің мен. Ана пока гранат лақтырып отыр, мал. Келді мынақтан, мынақтан кел тартымсат. Мен өлдім. Обил, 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 обил. Тезірек болмай сен трупыңды зайсатқан жоқпын. Давай, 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 давай. Жаңа антирейдерлер кіріп келмесін біздің тескен жерімізден. Пока ешкім көріп тұрған жоқ. Ема сервер лагатип жатыр, мал. Алла, элка бірдеме бар ма анада? Астына адам келді, антирейдер. Живой, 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 я живой. Понял. Жоско отным. Қапталға кетіп жатырмын, оқтап жатырмын ракета. О, у него чел, у него. Бля, ну походу достар сияқты бір-бірімен сөйлесіп жатыр, прикинь, голосовоймен. Да?
Я 3 плюс всех, но дыгин. Бля. Олеш, Олеш. Сниги вчера, Оля. Отстрел дыма. Мину на аптал на тотар. Понял. Бру, заттың ферманың үстінде. Маған граник беру отыр. Мен артымнан, алдымнан просто кәм. Барам кәз арттарынан калаш бен мәттөре. Айырым кәй екен, 8x бен. Қара, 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 қара. Біреу кетті мәттөре. Екеу кетті мәттөре. Юхта, юхта. Куда вы, куда вы, Алена? Иди деген сеттер жоқ етем. Үйге барттың шиналарды бірінші. Ай-ай-ай. Микс прикрой. Хорош. Убил. Красавчик. Уйбай, на аптал, тағы да бұрыжыр. Убил он да. Ана, қаз заттан шықты. Атсырылдан шықты, ана, сүндегі ауайла. Элкамен. Сон, ақсет түлтіп тұтын ау деген. Ай-бай. Уйбай, на аптал. Болды, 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 балат, балат, гаймы, тон қайда. Иге. Мен иге кіріп кетем. На, минус 49, кіріп кет, братишка. Ема, на жақтан біз ресурсымыз, сет көтеріп атыр қом, налардан кәдім бүгей. Минус 31? Дед, мен сихан алдым. А, мен мана сихан, ляқтырып кетіп едің қол. Тат. Убил. Жаба озымды. Мен құлаттат мексин. Убил еще одну. На малдарын бурокам, шыбын кусап шықыватыр тек. Уэльдам мен. Ана, турельдерын кусқан, прикинь, микс. Ой, ема. Ема, хана. Бұлар үйінің ішіндегі турельдерді кусып тасад. Поэтому біз манағы забырдан кере алмаймыз. Сонықтан да, ана сүнде тұрған вышкасын рейдет тасық дедік астынан. Любой женен рейдер, но. Шо, бұран ана қасына антиретке кел жүргендер ора, достары бар ғой, яғарай, өтіріктен тек атысып. Мееее, наны қарай. Сәлем айт. Екеу дәді, біреу крыша, біреу забор. Просто идеалі дей. Маған база жоқ. Келді. Олды. Әрине ашып кіршісақ қойып, бұны үстіне беріп. Бля, дала каранга. Да. Свой. Кордунга, ясно. Кордунга, два плюс. Все. Я свой, да хватит. Мне его сыгзин с нею сингдер болот. Я свой, давай хеляк пой. Сон гаранда. Был даладан келіп жүрген антирейдер. Был адамдардың достары. Енді, был үйдің ішінде, екі адам или үш адам бар. И еще достары келіп жүр. Олар тағы да үшеу. Барлығын қосқанда или 5 адам, или даже 6 адам болып шығады. Оны алдағы уақытта көресіндер, неше адамға қарсы атысқанымызды. И одан кейін неше тағы да адамдар келеді. Просто жесткий заруба кететін мына жерде. Убил. Маған бәрі қапталдан рейдете беремін, маған. Ұра берші бір қаптал. Там істерін. Как раз ракета баланс бар, ракета сатып аламыз. И болды на туре. Хана и... Мені ракетами өлтіріп сат. Зажигательный ракета өлтіріп тұрған. Достар ішінде жүреді. Эй! Дед. Ай, красавчик. На Петрович тоже досы. Налар бір-бірлерін танымай өлтіріп жүр, а так өлтірмейтін еді, налар бар ма? Біз болғансыз шатасы жүр, налар дейді. Иә, біз болғансыз шатасы өлтіріп жүр да өзінікін. А так өлтірмей жүр манадан бер. Сон? Иә. Мен запис қосып отырым. Мыналарын келіп отыр, прикинь! Ема, налар спалкаден тірліп атыр, прикинь. Наларды айтамында жүректер ауыздарынан шығып атқан жара. Ема, мен мынандай атысты бар ғой, налар вообще көрмегенде шығар бар ғой даже. Сол ғой. Ойбай, не болып атыр деп атқан шығар кәдімгі отырып алып. Кім? Қаяққа тиісіп отырсың? Үстіме атып атыр менің еще плюс. Мен саған голый орсым қалай болады. Тихо. Оружие бітпейді. Красавчик.
Тролам. Эй, бізің, малар деген бізің заттары дейті отыр, прикинь? Баратыр, ма. Утай өзіңді аняқта тұрыптар бар. Барар, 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 барар. Маң, ішінде. Ішінде, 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 ішінде. Ракета бар мейді. Абракадабра! Има, металды талмаған налар. 11 ракетамыз бар, байы ой. Оны талмаған. Налар? Қай жерден налар? Білмейм, рейдет қашып кеткен, но прикинь? Иә, сөйткен. Все, застроился. Застроился, застроился, идеально. Кит, дальше рейджер, кит, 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 кит. Рейджер дальше. Рейджер, рейджер. Бірсиха, разрывной там... Менің алдымда шкафтың артында мынау. Екінші қасы қайықта сонда? Нокнул. Жаман беріп тұсады манаған, прикинь? Дайын болсы уақыт түрек істеміз. Келді. Убил, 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 убил. Найс. Үш адам емес, бесеу. Келді мұна арттан. Мені забордың сұртына ма бір жерден атысаттан ау деген мен. Ол деген жоқ. Өлдірдім бір өді. Екіншісін өлдірдім. МВК аняқта бар кей. МВК? Үш есіктер есілі батыр маған прекін. Адам кетір. Дефай. Походу, лутойға келген сияқтымыз. Ну, келдік өз. Тағы, тағы, тағы бар кей. Убил. Екіге бес ойнау атыр қоп просто, екіге бес. Ема, жоскі прям. Бір қыпы. Бір қыпы. Жо, жо, атам, атам, атам. Бірдеңе тиіп атыр. Лұты ғой! Аның аржағында тұр! Ракета мен! Өлті тұт мен, өлті тұт, үстіңде, үстіңде адам. Жоқ, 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 мен емес, мен өлдім, е, анау досы, досы. Менде спалқы жоқ, прикин. Ох ты, ема. Емай, ойлық барыңдар, біз мегзене көміз. Амналар бесеу малтау, бір үйді дефтеті жатыр. Жан жақтан келіп жатыр, сонда да өлтіруге тырысы жатыр. Екіге бес атысқаннан кейін еші лұта ойына да жеттік. Менің ойымша официально рейдеттік деп сана версем де болатын сияқты. Бұл жерде бізде ауыз ашатын уақыт келіп қалды. Мен поэтому мегізден кетіп қалдым. Мен соңғы рет барып көрейін дедім. Бірден шық болатын шығар. Но оның өзі бұйырмай қалды. Антирейдерлер келді. Антирейдерлер келді. Нет, нет, я рейдер, рейдер. Ема, ойлақ барыңдаршы, мына үйді 5 адам болды дефтетті, да? Біріншіден. Екіншіден біз лута ойына бардық. Ракета мен дефтетпегенде кіруіне болатын еді. И үшіншіден антирейдерлер келді. Тағы 2 адам, 7 адам, 7 адам. Ема, біз дакан зағырылдығы, натуре. На мужика просто дакан зағырылып тастадық. Менде спалка кіді. Осы видеоны монтажда отырып қарап отырмын. Қандай жесткий контент болғанын. Осы кезге дейін дәкенсе қарасаң саған әдейліні рахметінді айтқым келеді. Адуши, дәкенсе қарап, ел лайкыңды ұмытпағаның үшін. Енді бұндай контент келесіде қайталанбайтын сияқты. Қашан көресіндер, 5 адамға қарсы атысқанымызды. Мен соңындағы 2 адамда айтқанымды 7 адамға қарсы десем болады. Мынандай адреналин, мынандай кәдімгі бір кайф беретін контентті түсіргенім өзіме приятно. Тағы да айтам сендерге Адуши рахмет осындай видеоны өткізбегендерің үшін. Бұйырса, мегізденің де видеосында түсіп қалады шығарым деген ойдамын. Келесі видеосында, поэтому оғанда да кіруге ұмытпаңдар. Сендермен болған Варкей, мегізден. Келесі видеоларда кездескенше.